Kıtlık kırınca. Paylaşmak. Oturdum masalcı ninenin dizinin dibine. Kulaklarımı dört açtım. Bıngıldakların ibret dolu masalını dinledim. Tadına doyamadım. Alladım, pulladım, kuzucuklarıma da anlatayım dedim. Derler ki çok eski zamanlardan mıngırdak derler kendi halinde insanlar varmış. Sakin bir kasabada kendi hallerinde yaşarlarmış. Ne olmuş, nasıl olmuş bilinmez, büyük sözü dinlememişler. İşte ne olduysa o zaman olmuş. O güzel mıngırdaklar çirkin bıngıldak oluvermişler. Yassı kafalı, şiş göbekli, bir karış boylu, koca burunlu bıngıldaklar. Bıngıldaklar bıngıldak ormanında yaşamaya başlamışlar. Hayatlarını kolaylaştıracak değerleri el yordamıyla bulmaktan başka çareleri yokmuş. Bu pek kolay değilmiş. Ama sonunda mıngırdak olmaya değermiş. Önce savurganlığı bırakıp tutumlu olmuşlar. Sonra büyük sözü dinlemişler. Bilge dedenin sözünü. Arkasından yardımlaşmanın önemini kavramışlar. Derken komşu hakkı gözetmenin erdemini. Ve akıl yürüterek birçok buluş gerçekleştirmişler. Alın teri dökmenin keyfine varmışlar. Bütün bunlardan sonra ne mi olmuş? Ne olacak? Her seferinde biraz daha iyileşmişler. Şiş göbekleri yumuşamış, kocaman burunları küçülmüş. Boyları 5-10 santim uzamış. Ama hala kafaları kel ve yassıymış. Çünkü daha öğrenecekleri çok değer varmış. Efendim mıngıldaklar hayat tecrübesi kazandıkça yaşantılarını bir düzene koymuşlar. Öğrendikleri değerlerin faydasını görmüşler. Söz gelimi tutumlu olmanın. Akıllı her yıl zahiresinin hatırı sayılır bir bölümünü ambarlarından birinde saklı tutarmış. Bastı bacaksa keçilerinin sütüyle küp küp peynir basmış. Yediğini yemiş, yemediğini toprağa gömmüş. Her yıl eski küplerle yenilerini değiştirir, el altında bol miktarda peynir bulundururmuş. Dik kafada her yıl kovanlarından bal sağar, kışlık balını bir yana ayırırmış. Geri kalanını fıçılara doldurur, toprağa gömermiş. Sürepenin sır teknesinde ekmeği eksik olmazmış. Yediğini yer, yemediğini peksimet edermiş. Peksimetleri bir dağarcığa koyar, tavandan asarmış. Sakinin boş durduğunu sanmayın. Yaz boyunca yağın artanını fıçılara doldurur, ayranı çökelek eder, küleklere basarmış. Herkes yağ balı depolaya dursun, dereden tepeden, çalı filizlerinden, ot köklerinden, çiçek soğanlarından topladığı şifalı bitkileri kavanozlara koyar, raflara dizermiş. Olur mu olur? Bir gün salgın hastalık gelir. Al sana ilaç, al sana derman. Komik, şifalı otları sınıf sınıf ayırır, kimini tülbentten geçirir, kimini elekten eler. Bazısını 40 imbikten süzer. 40 baharatı, 40 taşım kaynatır. Kevgiri koyar, kepçeyle savurur. Sonunda kıvamını bulur. Her birini bir kavanoza koyar, karanlık bir yerde 40 yıl beklemeye bırakır. Şirin her sonbahar geldiğinde ava çıkar, av avlar, kuş kuşlarmış. Yediğini yer, yemediğini kavurma edermiş. Kavurma küplerini 7 kat yerin dibine gömermiş. Gelelim dalgına. İşi gücü ormanda yabani meyve toplayıp kurutmakmış. Yediğini yer, yemediğini sepetlere doldurur, tavandan asarmış. Toprağın nimeti, ormanın bereketi bıngıldakları bolluk içinde yaşatırmış. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Onlar da çalışırlarmış doğrusu. Ekmek elden, su gölden yaşayanları yokmuş. Elleri nasır içinde, derileri güneş yanığıymış. Gel gelelim, dünyanın düzeni bozuk. Bir yıl iyi olsa öteki yıl kötü olur. Gün güne uymaz. Yıl yıldan aksi gider. Hikmetinden sual olunmaz. Bir sene bıngıldak ormanına olanlar olmuş. Yel savurmuş, gün kavurmuş. Yağmur yağmamış, sular coşmamış. Toprak yarım yarım yarılmış. Ağaçlar kurumuş, ekinler bitmemiş. Biteni de sam yeri vurmuş, çekirge kırmış. Koskoca bıngıldak ormanında yaban hayvanları dahi aç kalınca terki diyar eylemişler.
varıp başka ormanları mesken tutmuşlar. Canlı adına Bıngıldak Ormanı'nda yalnız bizim zavallı bıngıldaklar kalmış. Oturup kara kara düşünmüşler. Önlerinde uzun bir kış varmış. Kar aman dinemez, fırtına merhamet etmezmiş. Bir gün değil, beş gün değil, bıngıldakların eli kolu bağlı kalmış. Ambarlar tam takır, kilerlerde fareler cirit atıyor. Sonunda kış kapıya dayanmış. Fırtına alçaktakini yükseğe savuruyor, yüksektekini alçağa konduruyormuş. Ayaz ilikleri donduruyormuş. Kıtlık bıngıldakların canına tak etmiş. Akıllı uzun uzun düşündükten sonra bir karara varmış. "Ey bıngıldaklar," demiş. "Kıtlık belimizi büktü. Sanırım ben de bu kıtlığın ilacı. Bol günlerde zahiremin bir kısmını sakladım. İçime doğmuş olmadı. İyi mal kara gün içindir. Bugün paylaşmazsak ne zaman paylaşacağız? Allah'ın izniyle bu kara günleri aşacağız. Şimdi filanca yerdeki falanca ambarıma gidelim, zahireyi kardeşçe pay edelim." Az gitmişler, uz gitmişler, gide gide falanca yerdeki filanca ambara yetmişler. Akıllı açmış ambarın ağzını, buğday bir yana, arpa bir yana dökülmüş. Bıngıldaklar mutluluktan uça yazmışlar. Paylarına düşeni almışlar, ver elini bastı bacağın değirmeni. Bugün değirmen de bayram etmiş. Dönmeyen çarkı dönmüş, taş dönüp buğdayları un etmiş. Bastı bacak kıtlık zamanlarında değirmenci hakkı olmaz deyip bıngıldaklardan hak talep etmemiş. Sevabına herkesin buğdayını, arpasını öğütmüş. Bastı bacak acıkıp da taze pişmiş ekmeğine keçi peynirini katık edince boğazında kalmış. Bir yutkunmuş, iki yutkunmuş, olmamış. Boğuldu boğulacak. "Hay Allah," demiş. O anda aklı başına gelmiş. "Benim akıllıdan neyim eksik?" Toprağı kazıp peynir küplerini çıkarmış. Sonra bıngıldaklara haber salmış. Bastı bacak küpleri boşaltmış, bıngıldaklar arasında peynirleri pay etmiş. Bıngıldaklar kıtlıkta varlığa kavuştukları için sevinmiş, sevindirik olmuşlar. Peynirleri dağarcıklarına koyup evlerinin yolunu tutmuşlar. Peynir ekmek yiyip karınlarını doyurmuşlar. O gece sakin yatağında bir o yana bir bu yana dönüp durmuş. Gözüne uyku girmemiş, alıp vermiş. Bin dereden su getirmiş. Acaba yağmı paylaşsam mı, paylaşmasam mı? Kafasının içinde bir burgu gibi dönüp duran bu soruymuş. Ne yardan geçebiliyormuş ne serden. Gel gelelim içi rahat değilmiş. Sabah horozlar ötünce yatağından fırlamış, mahzene inmiş. Yağ fıçılarını ite kaka yukarı çıkarmış, sıraya dizmiş. Derhal bıngıldaklara haber salmış. Duyanlar duymayanlara demiş. Sırayla sakinin evine gelmişler. Fıçı fıçı yağları görünce şaşırıp kalmışlar. Sakin kepçeyi eline alıp fıçılara daldırmış. Bıngıldaklara yağları pay etmiş. "Varın güle güle gidin, afiyetle yiyin," demiş. Bıngıldaklar dua etmekten bir hal olmuşlar. Ormanın dili olsa da söylese. Artık yemek yapabilecek, yaptıkları yemekleri afiyetle yiyebileceklermiş. Bundan iyisi can sağlığı. Şirin yağ küleğini tereye koyunca aklı başına gelmiş. Yerin yedi kat dibindeki kavurmaları hatırlamış. "Ben de insan mıyım?" diye kendi kendine hayıflanmış. "Bu kadar kıtlıkta dostlarımla paylaşmazsam yuh benim bıngıldaklığıma." Kazmayı küreği almış, mahzene inmiş. Yedi kat yerin dibindeki kavurma küplerini çıkarmış. Çağırdığı bıngıldaklara, "Dostlarım," demiş Şirin. "Biliyorsunuz ben iyi bir avcıyım. Avladığım avların bir kısmını kavurma edip saklamıştım. Düşündüm de kavurmaları tek başıma yemeye gönlüm el vermedi. Kardeş kardeş paylaşalım. Çok veren maldan, az veren candan." Bıngıldaklar teşekkür etmişler. Sevinmiş, sevindirik olmuşlar. Kavurmalardan paylarına düşenleri almışlar, evlerinin yolunu tutmuşlar. Dalgın, Şirin'in verdiği kavurmadan iri bir lokmayı yuttuktan sonra canı hoşaf istemiş. Şöyle soğuk ve mis gibi kokan bir hoşaf. İşte o anda dalgınlığından kurtulmuş. Tavandan astığı kuru meyveleri hatırlamış, kanca takıp sepetleri teker teker indirmiş. Derhal bıngıldaklara haber salmış. Dalgın,
memnuniyetle tebessüm etmiş. Ormandan toplamış, serinde kurutmuştum. Gün gelir bir kepçesi şifa olur diye ummuştum. İşte o gün bugündür. Şirinin kavurmasının üzerine bir tas hoşaf çok güzel olur. Buyurun paylaşalım. Sen ben demeden üleşelim. Allah'ın izniyle bol günlere kavuşuruz. Yeniden meyve toplar kuruturum. Eksiğin yerine koyar, gediğini düzlerim. Bıngıldakların gözleri ışımış. Torba torba bölüşmüşler, sevine sevine yola düşmüşler. Bu kış kıyamette bol yiyeceğe kavuşan bıngıldakların keyfine diyecek yokmuş. Paylaşmanın sayesinde rahata ermişler, Allah bereket versin demişler. Gel gelelim, kış dediğin çetin olur. Tabiat uyurken hastalıklar kol gezer. Bıngıldaklar da birer ikişer hasta olmaya başlamışlar. Aksırık, öksürük gırla gidiyormuş. Kiminin ateşi çıkıyor, kimi sayıklıyormuş. Terleyen, üşüyen, iştahı kesilen. Aman, düşman başına. Bıngıldaklar kırıldı kırılacak. Bıngıldakların hastalandığını gören komik, çıkınlarını, düğümlerini çözmüş, şifalı otları ortaya dökmüş. Soğuk algınlığına, nezleye, öksürüğe derken her derdin devasını, her illetin şifasını bulmuş. Kapı kapı gezip ihtiyacı olana şifalı ot dağıtmış. Çok hasta olanlara kendi eliyle çay kaynatmış, yudum yudum içirmiş. Komik sevinmiş, sevindirik olmuş, paylaşmanın mutluluğuna ermiş. Aradan günler geçmiş. Bütün bıngıldaklar sağlığına kavuşmuş, sırayla gelip komiye teşekkür etmişler. Günler günleri, aylar ayları kovalamış. Kış son demlerini sürmeye başlamış. Baharın ayak sesleri duyuluyor, karlar yavaş yavaş eriyormuş. Lakin ne ekin ekilecek, ne fidan dikilecek zamanmış. Kıtlık bütün şiddetiyle sürüp gidiyormuş. Akıllının dağıttığı zahirenin unu bitti bitecek. Çuvalların dibi görünüyormuş. Bıngıldaklar kala kalmışlar. Ne edeceklerini bilememişler. Artık paylaşacak bir şeyleri kalmamış. Kalmamış mı? Birden sünepenin kafasında şimşek çakmış. Hey bıngıldaklar! Duyduk duymadık demeyin! Diye avazı çıktığı kadar bağırmış. Bende bol peksimet var. Epeyce idare ederiz! Demiş. Demiş de ağzından bal damlamış. Bıngıldaklara gün doğmuş. Sevinmiş, sevindirik olmuşlar. Sünepeyi kollarına alıp havaya atıp tutmuşlar. Sonra alnının ortasından öpmüşler. Sen bizim hayatımızı kurtardın, demişler. Sünepe böbürlenmeyi bilmezmiş. Hatta utangaç biriymiş. Yüzü alalı olmuş. Anca beraber, kanca beraber. Derken bahar bütün güzelliğiyle gelmiş. Yağmurlar şırıl şırıl, dereler gürül gürül. Bıngıldaklar da bolluğa çıkmanın sevincini yaşıyorlarmış. Bu yüzden bıngıldak ormanında sürülmedik tarla, ekilmedik bir karış toprak parçası bırakmamışlar. Bıngıldaklar bu yılın bereketli bir yıl olacağını anlamışlar. Harıl harıl, gürül gürül çalışmışlar. Sonbaharda ambarlar çatlayana dek dolmuş. Kilerlerin kapısı geri açılmıyormuş. Mahzenler, fıçılar, küpler, her şey tıka basa. Ah, bir de üzüntüleri olmasa. Her şey yolundayken akıllının başına bir felaket gelmiş. Arabasına midillilerini koşmuş, tarladan sap getirmeye gidiyormuş. Nasıl olmuşsa olmuş, midilliler ürkmüş. Yoldan çıkıp uçuruma doğru koşmuşlar. Durdurabilene aşk olsun. Akıllı haylamış, ıslık çalmış ama para etmemiş. Midilliler kulaklarını dikip dört nala gitmişler. Arkalarından da araba takır tukur, bir o yana yalpalıyor bir bu yana. Zavallı akıllı koşup yetişene kadar atlar arabayla birlikte uçurumdan uçmuşlar. Ara ki bulasın. Akıllı yukarıdan bakınca ne atları görebilmiş ne de arabayı. Öylesine derin bir uçurum. Ancak kartallar inip çıkabiliyormuş. Akıllı dizlerini dövmüş, kel kafasını taştan taşa vurmuş. Ne yapsın zavallı? Mal dediğin canın yongası. Dağların ardından, derelerin ağzından dolaşmış, uçurumun dibine gelmiş ki ne gelsin. Midilliler nalları dikmiş, araba paramparça olmuş. Öyle bir nara atmış ki,
yer yerinden oynamış. Dağlar ses vermiş, kayalar ünlemiş. Bıngıldaklar şaşıp kalmışlar. "Amanın dostlar, yer altından ecinliler bağırıyor," demişler. Soluğu uçurumun başında almışlar. Bir yolunu bulup yarın dibine inmişler. Akıllının başına gelen felaketi görmüşler. Bıngıldaklar akıllının koluna girmişler, dereyi tepeyi düz etmişler, bin bir güçlükle akıllıyı evine getirmişler. Bıngıldaklar akıllının derdine ortak olmuşlar. Onunla ağlayıp, onunla gülmüşler, onu teselli etmişler. Sırası gelen atını, arabasını vermiş, dostlarını yarı yolda bırakmamışlar. Aradan zaman geçmiş. Akıllının atı, arabası olmuş. Yarısı kabuk bağlamış. Kötü günler geride kalmış. Bıngıldaklar zorluklar karşısında paylaşmayı bilmişler. Bıngıldak ormanı eski günlerine kavuşmuş. Herkes işinin gücünün başına dönmüş. Bir yılın yorgunluğundan mıdır nedir? Bıngıldaklar öyle bir uyumuşlar ki uyandırabilene aşık olsun. Akşam serini düşende teker teker uyanmışlar. Güneşi batı yönünde dağların arkasına çekilirken görünce şaşıp kalmışlar. O şiş göbekleri küçülmüş, kocaman burunları ufalmış. Boyları uzadığı için pantolonları bir karış kısalmış. Ya gömlek yiyenleri? Onlar daha beter. "Yoksa mıngırdak mı olduk?" diye heyecanlanmışlar. Ne yazık ki boşuna bir heves. Göbeklerinin şişi inmiş inmesine ama mıngırdak olmak için daha erkenmiş. Ama mıngırdak olmaya bir adım daha yaklaşmışlar. Az şey mi? Kim tutar bıngıldakları? O gece sabaha kadar çalıp çığırıp oynamışlar. Horonu bırakıp halay çekmişler. Sabah olunca akılları başlarına gelmiş. Bunca çılgınlığı çok bulmuşlar. Şapkalarını önlerine koyup kara kara düşünmüşler. "Biz böyle değildik. Bize ne oldu?" demişler. Düşünmüşler, taşınmışlar, bilge dedeye sormaya karar vermişler. 7 gün 7 gece sonra 7 yol ayrımına gelmişler. Bilge dedenin kapısını çalmışlar. Bilge dede kapıyı açmış ki ne görsün? Kelli ferli bıngıldaklar karşısında değil mi? Şaşırıp kalmış. Bilge dede, "Şu boya, şu posa bakın. Filinta gibi olmuşsunuz. Allah kem gözlerden saklasın. Bu gidiş pek yakında mıngırdak olursanız şaşırmam." Gelin görün ki bıngıldaklarda sevinecek hal kalmamış. Bir an evvel bunun sebebini öğrenmek istiyorlarmış. "Bir kere kötü bir davranışta bulundunuz, büyük sözü dinlemediniz, bıngıldak oldunuz. Şu göbeklerinizin şişi indiğine göre iyi bir şeyler yapmışsınız. Şimdi bütün mesele bunu ortaya çıkarmak. Hele deyin bana neler oldu, neler bitti," demiş Bilge dede. Bıngıldaklar birbirlerine bakmışlar. Yana yattı, çamura battı derken dilleri çözülmüş, bülbül gibi ötmüşler. Bilge dede yüzünde tatlı bir tebessümle dinlemiş bıngıldakları. Onlar konuştukça coşmuş, kalkıp hepsini alnından öpmüş. "Aferin size," demiş. "Paylaşmakla birbirinize destek olmuşsunuz. Zorlukların üstesinden gelmişsiniz. Bencilliği unutmuşsunuz. Ah, herkes sizin gibi olsa. Sizinle gurur duyuyorum." Bıngıldaklar kulaklarına inanamamışlar. Koskoca Bilge dede onları övüyormuş. Sevinmiş, sevindirik olmuşlar. Bilge dede kara kaplı defterini açmış. Kara defterin ak sayfasına bıngıldakların marifetlerini birer birer yazmış. Bilge dede, "Aklınızla bin yaşayın," demiş. Bıngıldaklar hürmetle Bilge dedenin elini öpmüşler. "Yolcu yolunda gerek," demişler. 7 dağın ardındaki bıngıldak ormanına doğru yola revan olmuşlar.